Nir malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac ɛmɛ ba jɛ liŋ. Ɛ kɛ jɛn gua̱th mɛ bä ruac kɛ kui̱ mat kä Nuääri kɛ duɔ̱ɔ̱pdan in ŋäc kɔn in ɣöö Nuääri cikɛ tekɛ rik ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti miɛt kɛ kɛ. Banɛ ruac kɛ ta̱a̱dan in lɛt cieŋ rɔ̱diɛn kɛ jɛ kɛ kui̱ Nuääri. Gua̱th mɛ mɛn dee nyuak kɛ yɛ kɛɛl. Go̱r ni ɣöö dee nɛ ruac thi̱n dup tin kɔn ti dee ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kiɛ dup tin kɔn ti dee Nuäärä dee kɛ rik tin kɔn tin bee kɛ kɛ dee kɛn kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛɛl. Mɛn di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy nath mi ca nath ca kɛ cak. Yɛn community nɔmɔ kiɛ yɛn buɔ̱n ɛmɔ lɛ yɛn ɛ cär ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan bi nɛɛkun bikɛ tëk kɛ jɛ. La naath ɛ nyuur kɛɛl. Bi di̱i̱t bikɛ nyuur kɛɛl, ce̱tkɛ di̱i̱t Nuääri dee kɛn nyuur. Kɛn bo̱o̱th Nuääri dee kɛ nyuur. Dee kɛn nyuur gua̱a̱th kɛl kɛ direction kiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan bi kɛn wä kɛ jɛ. Ko naath la naath rɔ̱diɛn buɔth kɔɔr kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca rialikä ɛ nɛy tin kɔn ɛ di̱t ni kɛn ɛ te nhiam. Ɛn mɛ no̱o̱ŋ dee kam Nuääri ɛ leŋ ŋu? Mɛ no̱o̱ŋ ɣöö bɛ thil mat mi tekɛ Nuääri kamnikiɛn ɛŋu? Nɛmɛ dee raa thiec mi ro̱ŋ lo̱ŋ kä naath diaal in kɔn ti la Nuääri ti la liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Ca̱ru ɛ leŋ ŋu? Ɛŋu guic ji̱ mɔ ɛn ɣöö bi Nuääri bikɛ mat? Gua̱a̱th mɛ tëëkɛ ti cɛ gɔ̱a̱r piny te dee kɔn kɛ liŋ kɛɛl. Tin nhɔkä jɛn ɣöö dee Nuäär dee kɛ wä nhiam. Nuäär dee kɛ wä nhiam di kiɛ duɔ̱ɔ̱p in diɛn mi dee rialikä kɛ ɣöö dee Nuäär dee rɛ tëk tëk. Ŋäc kɔn ni ɣöö kɛ kɔr pan cäŋ kä 14 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Ŋäc kɔn ni ɣöö tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk. Ca Nuääri ca kä mak kä Wanthua kä Gambela. Wanthua ɛ warda kɛl kä warda ni Gambela, jɛn tëë piny Nuer zone. Kɛ ɣöö kɛ Nuer ti kɛn kɛ zone la Nuer zone dan tekɛ kɛ. Ŋäc kɔn ni ɣöö gɔaa ni ɣöö ti rik ti ŋuan ti kɛ thi̱n. Ɛ ruac ɛ ca lat ɣöö ca guic ni ɣöö dɔ̱ŋ ɛn ko̱r in ci tuɔɔk guic kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ka Murleni, kɛ kɔr ɛ ca bi ji̱ kɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ kɛ bɛr kiɛ Ɛn nɔmɔ ɛ duɔ̱ɔ̱p in diɛn dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ mɔni. Nɛmɛ la tuɔɔk kä dhual kä yɛn mi thil yɛ mat kamnikun ɛ jɛn la yɛ dhual kɛ mɔ do̱r mi tɔt kiɛ do̱r mi dɔ̱ŋ ci yɛ dee min däk. Nɔmɔ la ti thi̱n. Ɛ nyɔk bä ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ba ko̱r ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kiɛ bi thil ko̱r mi tuɔɔk ɛ mat dan tekɛ yɛn do̱r mɔ mi cia dun mat bia jal kɛ thok kɛl. Nɔmɔ la tuɔɔkɛ. Ko thilɛ rik ti ŋuan ti bi lɛ wä kɛ mi bekɛ. Kä ci duɔ̱ɔ̱r bä ci kɛn bi lɛ, ci kɛn bi thilɛ gua̱a̱th mi bikɛ rɔ̱diɛn lɛ wä nyier thi̱n kiɛ bikɛ tekɛ tɛr thi̱n. Mi la tɛr no̱o̱ŋ ɣöö kɛn naath mi ci kɛn tekɛ mat. Ɛn Nuäär mi cɛ tekɛ mat kamnikiɛn ɛ tuɔɔk kä bo̱o̱thkiɛn mi ci kɛn tekɛ mat ɛ wen kä pastorkiɛn mi ci kɛn tekɛ mat kamnikiɛn la tuɔɔk ɛ gua̱a̱n ɣöö ba do̱r ɛmɔ bi thil luɔt kiɛ ba jɛ yɔ̱ŋ. Ɛn nɛy diaal in ka guic ti mi la naath ɛ tekɛ dɛɛk ɛ ɣöö mi kɛn do̱r kɛn rɔɔdɛ kɔn kɛpɛ la kɛl la ka yuaŋ kɛ koc ci kɛn ɛ jäl kɛ thok kɛl mi bi kɛn kul lan ɛ jɛ kiɛ bi kɛn cuɔ̱ŋ thi̱n. Tha̱a̱ŋ guäthni ɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛ nak kɛ Nuääri kɛ jɛ rɛy wi̱c kä Gambela kui̱c kɔn diaal ɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn ɛŋu mi nak kɛ Nuääri kiɛ ɛŋu mi tuɔɔk kui̱c kɔn ɛ. Duundɛ ɔ thiec ɛmɛ ɛŋu mi no̱o̱ŋ Nuääri dɛɛk dɛw kä kɔn diaal ɛ kui̱ ŋu kɛ. Kä Nuääri kɛ kɛl ɛŋu mi no̱o̱ŋ kɛ dɛɛk ko ɛn dɛɛk naath ɛ jɛn daan nɛŋ naath mɛn ɔ diɛn ɛŋu mi ci Nuääri ci kɛn cär kɛ kui̱ gaankiɛn kɛ tëkdiɛn daan ti nhiam. Ni run ba Nuääri ba kɛ näk. Thil ruɔ̱n mi ci min wee ca Nuääri ca kɛ näk ɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn ba ka̱p cuɔ̱ŋni. Kä nɛy diaal kɔn ti la Nuääri kiɛ tin kɔn ti la bo̱o̱th. Ɛ luaak Kuɔth mɛn bo̱o̱th kumɛ ca̱r yɛn ɛ leŋu kɛ kui̱ gaan Nuääri kiɛ kɛ kui̱ gaankiɛn kɔn kɛ tëk in ti nhiam. Kɔm mi li̱w naan i̱ ciaŋ ɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn ba future Nuääri ba jɛ ruam thi̱n ɔ kiɛ ba jɛ la̱th thi̱n. Duɔ̱ɔ̱pdiɛn bi Nuääri bikɛ tekɛ mat ɔ kiɛ bikɛ tekɛ malɔni. Kɛ gua̱th tin bëë kɛ kɔr run tin bëë kɛ ɣöö la guic kɛn mɛn daanɔ ti nhiam. Duɔ̱ɔ̱pdiɛn ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ jɛ. Mɛn dɔ̱diɛn gua̱th mɛ ɛŋu mi thilɛ Nuääri nhök kɛ gaat Nuääri. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö lɛt kɔn mi ci raan cɛ wä lat ɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ dee Nuäär dee ɛ tek. Ba ji̱ guic ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱ ram mi jiɛk kä dɔ̱ŋ lat ɛn ɣöö dee Nuäär dee kɛ tekɛ mat. Nɛmɛ ɛ kɛl mi go̱o̱r ɣöö dee jɛ kol ɛ gɔaa kɛ ɣöö ɛ kɛl mi yɛt Nuääri ɛn tämɛ. Nhɔkä jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dee kɔn ruac ɛmɛ dee kɔn nyuak kɛɛl. Wun gua̱th ɛ cɛ tuɔɔk jɛ ŋa̱c kɛn ɣöö dɔ̱ŋ kɛ Murle kiɛ Jäpɛ kɛ ŋa̱c kɔn ɛn ɣöö ɛn Jäpɛ a jɛ la bee. Cɛ kɛ ni kɔn ti kä Nuɛr zun la gaŋ ni Jäpɛ mɛn bee kɛ ŋa̱c kɛ jɛ ɛn ɣöö kɛ kɔr run tëë ci wä ŋa̱c kɔn mi ci Jäpɛ cɛ la̱t rɛy wecdan kɔn i̱ kɔn la Nuɛri. Thilɛ ram mi pälɛ mi ɛ gat cɛ jek bɛ jɛ naŋ, mi ɛ yaŋ cɛ jek bɛ jɛ naŋ, mi ɛ ram mi di̱i̱t cɛ jek bɛ jɛ näk. Mɛn gat tiɛɛni bɛ mi ci raan lo̱k ɛn ɣöö wëë mɛ gua̱th ɛn cɛ kɛp thi̱n bɛ ji̱ näk. Ɛ kɛn tin kɔn ŋa̱c kɛn ɣöö la tuɔk rɛy wec kä Nuɛr zun. Ɛn min tuɔk ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee bär, dee kɛn Nuɛr, dee kɛn kɛ mak kiɛ dee kɛn kɛ wä näk ɛn wi̱ni. Min kulɛ ti thi̱n jɛ nɛ naath la nar in kɛp buɔ̱m. La nar in gaŋ ka̱n lar ɛn ɣöö cuarun gaŋ rɛy ŋuɔ̱ni wa gaŋ rɔɔdu kɛ mi bi ji̱ ben mak. Ŋäc kɔn Murleni ni wen kola kɛn bi bikɛ nɛ kɔn bi kɛn kɛ bi näk ɛn tämɛ cɛ kɛn ɣöö cɛ lɛ la Murleni. Ɛn ɛmɔ ba ji̱ lɛl di. A ta̱a̱ndiɛn a nyɔk mi guic kɔn social media ni kɔn ruac kä Bär kiɛ Anyuak. Lat kɛn ɛn ɣöö mɛ nak yɛn Nuɛri ɣöö cia munda cia jɛ ka̱n. A mundiɛn ca ka̱n ɔ Nuɛri kä mi kɔn guic kɔn bɛ rɛy kumi kä Gambela kɛ ta̱a̱ naan ɛn ti mal kɛ jɛ rɛy kä Gambela. Kɛn min tuɔɔk ɛn ɣöö bi raan bi jɛ lar ɛn ɣöö mɛ nak kɛ Nuɛri ɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n. Ka̱n min address. Duŋni ɣöö mɛ lat kɛ Bär ɛn te raar ɛ kɛn ɛn te ɣöö Nuɛri na kɛ kɛ ɣöö kɛn cikɛ munda ci kɛn ɛ mac. Ɛn ɛmɔ dee jɛ kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ di kä kuac kɛ root cause naan tuɔɔk. Nɛy ti kɔn te rɛy wec Gambela li̱w kɛ lɔrä baaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi kui̱c kɛn ɛn ɣöö li̱w kɛn i̱di. Ti Nuɛri kɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn gaŋ mɛni kum Ethiopia kɛɛliw. Cɛ lo̱k ɛn ɣöö dee raan dee rɔɔdɛ gaŋ kɛ constitution mi ca ji̱ mak cäŋ dhɔr mi ca ji̱ mak thi̱n dee rɔɔdu gaŋ. Der mi muɔth muɔth tekɛ ji̱ mɔ dee rɔɔdɛ gaŋ ɛ jɛ mi tekɛ ji̱ nɔmɔ tëë thi̱n. Duŋni ɔ mɛn te thi̱n jɛnɛ go̱rkɛ ni mal kɔn ram mi ci li̱w ca jɛ nyɔk luc jɔk. Riɛm mi ca wuɔth piny ca luäŋ kɛ ɣöö dee luɔc jɔk nyɔk. Jɛn mi kur kɔn lɛ go̱r ɣɔn ɛ tɛmɛ dee Nuäär dee kɛn tekɛ mat kamnikiɛn dee kɛ rik tin kɔn cuɔ̱c kɛ kɛ dee kɛn kɛ kɛp kɛl. Matdan kɔn i̱ kɔn Nuääri gua̱n i̱ jɛn ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa dee kɔn tekɛ mat ɛ nyɔk mɛn banɛ ŋa̱c kɔn Nuääri. Run ɛ te nhiam kui̱c kɔn kɛ. Mi cieŋ raan jiäk ɛn walɛ run ram mɔ dɔ̱ŋ dee ɛ jɛ ramdan dee ji̱ lɛ wä kɛn kɛ gua̱th ɛn bëë. Ci guini jɛn ɣöö jɛn ci tekɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t dɔ̱ŋ ca i̱ dee lɛ luäk gua̱th ɛn bëë ram ɛmɔ. Ɛ nyɔk kɔn i̱ kɔn ti lueek kɛ naath bä canɛ lueek kɛ duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa mi dɔ̱ŋ dee ruacɛ daan lat kɔn dee jɛ liŋ. Ɛ ci mɔ ruac kuäthkä kɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ ni ɣöö bi kueth mi dɔ̱ŋ tëë mi ci lɔcdu i̱ lo̱k. But ci jɛn duɔ̱ɔ̱p dan la ma la jan nööŋ kä jɛ. Dee ni go̱r duɔ̱ɔ̱p mi dee ni nɛ kɔn dee ni kɛ convince kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛn tin kɔn tin guic kɔn kɛ kɛ kui̱ Nuääri. Dee kɛn kɛ lath lɛt ɛ gɔaa ce̱tkɛ thiec kä ɣöö ŋu mi nööŋ Nuääri ɣöö bikɛ tekɛ dɛɛk. Ŋäc kɔn ɛ Nuääri wi̱c kä Gambela ti Gaa-jaak thi̱n kiɛ dee cu cɔl ɛ Ji̱kɛny, rɛy Ji̱kɛny ti diɔ̱k diɔ̱k ti kɛ thi̱n, Gaa-jaak, Gaa-jiök kɛ Gaa-guaŋ. Ɛnɔ. Mi wä kɔn gua̱a̱th mi ti Lɔw Nuäär ti thi̱n kä Akobo. Ce̱tkɛ mi kɛ ŋuan kɛn i̱ ti kɔn ti ruac kɛ Gambɛlɛ. Mi yaŋ kɛ Nuäär kä Gambɛlɛ dee nyuth ɛ gua̱a̱ ɣöö kɛn thilɛ kä man mi tëëkɛ. Nɛmɛ dee kɛl täämɛ te thilɛ kumɛ kä Gambɛlɛ bä kɛ ɣöö kɛn cikɛ riɛn nhɔk kä rut in nɛy kɔn la kua̱r. Min kɛp kɛ rut in kɛɛl thilɛ riŋ dee tuɔɔk ci na diaal li̱w ni ciaŋ. Dee lia̱a̱ mɛ dee rɛ ŋuɔk lia̱a̱ dan la na li̱w kɛ jɛ. Mɛn i̱ gua̱n tɛ̈r bä dee jɛ ŋa̱c jɛ ni ɣöö nɛy tɔ̱ nhɔk kɛ rut in kɛp kɛ rut in kɛɛl cikɛ raan dee ɣɔn ni ɣöö bɛ naath bä kä mak. Ɛn mɛ kɛl mi ci kɔn däk ɛ tämɛ kiɛ näk ɛ kɔn. Ɛ mɔ dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ Nuäär kɛn kɛn mi nyuur gua̱a̱th kɛl ce̱tkɛ bo̱o̱th ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn duɔl gua̱a̱th kɛl kɛn bo̱o̱th Nuäär diaal. Kɛ ɣöö ci siasa cɛ kɛ däk mi ci na mi ci buɔ̱n ci nɛn lo̱ nyuur gua̱a̱th kɛl la liŋ yɛ gɔaa ɣöö nɛy ti ɛŋu mi ruac kɛn kɔn kɛ jɛ, ɛŋu mi ci kɔn lɛ ruec lat kɛn nyin kuäärä lo̱ kuäär ca jek ɛ kɛl mi däk Nuäär bä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ɛmɛ dee jɛ kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ di ɛn ɛ kɔn la Nuääri kɛ ɣöö ci lia̱a̱ mɛ cɛ dia̱a̱ wee wä nhiam ɛnɔ. Jiɛkɛ lo̱ŋ go̱o̱rɛ jɛ kɔn wä diaal banɛ ca̱r ɛ gɔaa. Mɛn di̱t ni jɛn kueth a ci te ni jɛn nhiam a ci te ni ɣöö dee dämɔ dee ri näk, dee nyimɔ dee ri näk, dee ri baba dee ri näk, dee ri mama dee ri näk. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan guiy jɛn ɣöö dɔ̱ŋ i̱ jɛn dee ri kulɛ tekɛ mal mɛ rɛy tekädu ciɛ jɛn. Bath du kɛ rar diɛn ciɛ inɔŋ mal nɔŋ ni ji̱ jiɛth luaac mi di̱i̱t. Ɛ go̱r jɛ gɔaa ɛn ɣöö di yɛn Nuäärä di yɛn kɛ rɔm ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ wä nhiam kä jɛ rɛy tekädiɛn. Ban dɛn cɛ kä mi dɔ̱diɛn kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.